peşine Tarık. Komutanım, savcı hanım ve polisler burada, çıkmamız lazım. Komutanım geliyorlar, çıkmamız lazım. Komutanım. Komutanım çıkmamız lazım. Komutanım. Komutanım hadi lütfen. Hadi komutanım. Hadi komutanım. İndirin hemen. Gelen giden yok komutanım. İnşallah kurtarmamışlardır adamları. Zannetmem. Onlar girene kadar ikiye bölünmüştür. Ya kurtardılarsa komutanım? Adam hemen okur bizi. Zaten altına etti. Derya da peşimize takılır. Turan ustam kılını kıpırdatmaz. Biz de doğru hapise. Yapacak bir şey yok. Hapis hapis. Mezarsa mezar. Eyvallah, mezarsa mezar. Biz birlikte olalım da komutanım. İyi misin? Ne? Ambulans çağırın hemen. İstemiyorum ambulans istemiyorum. Şoktasın. İyiyim. Sen kimsin? Savcıyım ben. Çek elini. Al şu malzemeleri. Al. Kim yazdı bunu? Bilmiyorum. Ne demek bilmiyorsun? Konuşsana adam. Kim getirdi seni buraya ya? Kim astı seni? Tanımıyorum. Görmedin mi yani? Mekanı bastılar. Sizi buraya astılar. 2 saniye sonra kesiliyordunuz. Görmedin mi kimseyi? Arkamdan vurdular savcı hanım. Arkada gözüm yok ki, ne yapayım? Bu adamları hastaneye götürün. Muayene olsunlar. Sonra direkt emniyete. Peki sayın savcı. Her yeri didik didik arayacaksınız. Parmak izi araması yapılacak. Paraları da almış. Paralar. Sıkı sıkı tutun. Hazır mısınız? 1, 2, 3, ateş! Ateş kes! Oğlum ne diyoruz sana? Buraya dayayacaksın bak dipçi buraya. Tamam mermimiz bol. Dragan sağ olsun. Ama siz öğrenene kadar cephanelik boşalacak. Hadi bir daha. 1, 2, 3, ateş! Hay sizi bu kampa getireni ben. Nasıl gidiyor? Nedir durum? Nasıl gidiyor? Sabahtan beri sıkıyorlar. Ve alışamadılar. Şero bugün istiyor adamları. Anca eğitirim diyor. Eğer buradan bir şey çıkmayacaksa başka yerden bakayım. Bunlardan bir cacık olmaz. Bak, vurdum. Gördüm. Bu işe yarar gibi. Bilmiyorum. Bakalım bir. Adın ne senin? Bedir. Bedir. Bedro diyelim sana. Olur, benim için bir sıkıntı olmaz. Hadi bakalım Bedro. Sık bakalım bir tane daha. Tamam.
Ne oldu Bedro karavana? Bir şans daha ver bana. Bedro gel sen benimle. Hemen doktor hanımı çağırın, çabuk. İğne. Pardon, Nazlı'ya bir şey mi oldu? Doktor hanım gelmeden bir şey söyleyemem lütfen. Yanına girsem en azından. Bize biraz müsaade edin. Doktor hanım gelince konuşacak. Burada beklemeniz gerekiyor. Ne olur. Ne olur bir şey olmasın. Ne olur. Ne olur Allah'ım bir şey olmasın. Ne oldu komutanım? Su arıyor. Efendim Su? Erdem abi, Ne oldu? Nazlı'ya bir şey mi oldu? Erdem abi. Söylesene kızım, ne oldu? Burada milyonlarca dolar var. Terörü finanse edebilmek için ellerini ceplerine atmışlar. Bu adamlar kaba saba mafyatik adamlar komutanım. Bunların terörle finansla ne işi olur? O iş öyle değil Kopuk. Bu ülkedeki bütün kirli işlerin terör örgütleriyle alakası vardır. Özellikle kaçakçılık ve uyuşturucu. Ama bunlar organ mafyası. Binlerce mülteci ağzını sulandırıyordur. Yerinden yurdundan edilmiş zavallıları kesip biçip organlarını satmak için her şeyi yaparlar. Belki de rüşvet parası. O kurtulduysa var ya... Derya ve polisler mekanı bastı. Sence kurtuldu mu? Bilmiyorum ama kurtulacak gibi değildi. Ya adını verirse ya içeri alırlarsa sizi. Usta, ben bitti demeden bitmez. Aha geldiler işte. Sakin ol. Ömer Günay hanginiz? Benim buyurun. Bizimle emniyete geliyorsun. Sebep? Gidince öğrenirsin. Tabii gidelim. Usta adam kurtulmuş ötmüş bir şey yapmayacak mıyız? Bak evladım, bu diyarda her koyun kendi bacağından asılır. Bunu sakın aklından çıkarma. Yalnız mı bırakacağız komutanımı? Konu kapanmıştır.
Müsaade edin bir dakika. Çekilin lütfen. Doktor hanım nerede? Acil çağırın, acil. Doktor hanım, doktor hanım. Çabuk. Hadi. Yol açın. Lütfen izin verin. Müsaade eder misiniz? Hemşire hanım. Buradayım doktor hanım. Hemen hastanın tansiyonunu ölçelim. Tamam, hemen ölçüyorum. Açtı gözünü. İlacı da Gözünü açtı. damar yolundan vereceğim. Kızım. Çabuk. Tamam, buyurun. Kızım. Lütfen Nazlı. beyefendi. Lütfen. Dışarıda bekleyin, lütfen. Ben buradayım kızım, tamam mı? Geleceğim. Merak etme. Şero kim? Tanıyorsunuz. Size dedim. Tanıyorsunuz Şero'yu. Yok. Tanımıyoruz. Yani ben tanımıyorum. Biz de tanımıyoruz. Madem öyle, ben size söyleyeyim. Şero, örgütün en yetenekli bomba uzmanıdır. Eğer kafanızı kullanırsanız, örgüt için vazgeçilmez olursunuz. Sizi birazdan Şero'nun yanına götüreceğiz. Şero sizi eğitecek, adam edecek. Bu hoşunuza gitti? Gitmez mi? İyi. Hadi gelin benimle. Dragan, nefis bir şey oldu bu. Sanat eseri yaratıyorum ona göre. Abartma istersen Şero. Altı üstü drone'un üstüne bomba yerleştirdin. Ha bak, alınırım ama böyle dersin. Dandik malzeme koymuyorum. Sen bu işi kolay olduğunu mu zannediyorsun? Benim yaptığım bombayı başkası yapsa... masadan kaldırmaya çalışırken elinde patlar. Çok hassas gramajlar bunlar Dragan. Ayrıca koordinat giriyorsun, gidiyor, sonra bam. Böylesini radikaller bile başaramadı. Bu eğitimi sadece bize verdiler. Biliyorum. O yüzden sizle çalışıyoruz ya. Peki bu örgütteki aptallar dronları kullanmayı becerebilecekler mi? Merak etme, hepsine teker teker öğreteceğim. Yeni adamlar bulmalarını istedim. Eli silah tutan falan yeni adamlar. Bana bak Şero. Bu operasyon benim için çok önemli. Çoklu saldırı yapacağız. Bu ülkedeki huzuru sınır dışına itmemiz gerekiyor. Huzur gidecek, para gelecek. Anladın? Sen hiç merak etme kasap. Her şey benim kontrolüm altında. Güzel. Yalnız... planladığın saldırılar için bu dronlar yeterli olmayabilir. Bize daha güçlü bir şeyler, daha büyükleri lazım. Merak etme, hepsinin siparişini verdim. Yakında elimizde olur. Şu örgütün topla tüfekle yapamadığını bu küçük oyuncaklarla yap. Dile benden ne dilersen Şero. Canının sağlığı. Yanlış. Kendi can sağlığın Şero. Kendi can sağlığını dile. Tamamdır. Sabıka kaydında kabarıkmış. Tehdit, şantaj, adam yaralama. Ne yaptın? Türk Ceza Kanunu'nu açıp sırayla işlemeye mi başladın? Bakın savcı hanım, ben burada müşteki sıfatıyla bulunuyorum. Ona ben karar veririm. Depoya girenler kimlerdi? Söyledim ya görmedim diye.
Düşmanın var mı? Anlaşmazlığın olduğu biri. Oo, bizde düşmandan çok ne var savcı hanım? Denizde kum, bizde düşman. İç düşmanlar, dış Kapa çeneni. İnsan yerine koyduk, soru sorduk, cevap ver adam gibi. Savcı hanım, sanki ben suçluymuşum gibi üzerime geliyorsunuz. Bana bu insanlık dışı muameleyi yapanları bulmanız gerekmiyor mu sizin? Sen bana işimi mi öğretiyorsun? Estağfurullah da yani sanki ben kabahatliymişim gibi. Kes! Ömer Günay'ı tanıyor musun? Kim? Ya da Yavuz Karasu. Tövbe vallahi. Yavuz ne su? 10 gün önce bir saldırıya uğradı. Geçmiş olsun. Da yani benimle ne alakası var? Bir alakası var ki soruyoruz. Neymiş? Ona da sıra gelecek. Tamam. Gel benimle. Çay kahve öğren de yok arkadaş. Geç. Bu adam mıydı seni öldürmeye çalışan? Dikkatli bak. Seni çengeli asan bu adam mıydı? Bekliyorum. Açtı gözlerini. Açtı. Ne zaman açtı gözlerini Boncu? Sizi aramadan hemen önce işte. Ya doktorlar öyle koşturunca ben bir şey oldu sandım. Çok korktum. Ama çok şükür iyi. Çok şükür yenge. Ateş abi nerede? Karabatak komutanım operasyona gitti Boncu. Hadi ya. Keşke o da görebilseydi. Çocuklar. Güler ablanızın şehit olduğunu şimdilik Nazlı'ya söyleyemeyeceğim. Ben konuşana kadar sizin de aklınızda olsun. Merak etmeyin komutanım. Bu nasıl acı be komutanım? Hangi birine yanacaksın ki? Valla iyi haber geldi diye sevinesin geliyor ama... söndürmek için mi üflüyorsun, ateşi harlamak için mi belli değil. Erdem Bey, görebilirsiniz kızınızı. Hala kendinde. Ama çok yormayın. Zaten konuşacak durumda değil. Tabii ki. Göz kırpışını göreyim bana yeter. Geçmiş olsun. Baba. Nazlım, nasılsın, iyi misin? Çok ağrın var mı?
Annem. Annem iyi mi? İyi kızım. O da iyi. O da senin gibi tedavi altında. Ama iyi olacak. Doğruyu söyle baba. Annem iyi mi? Annen iyi. Merak etme. Hep birlikte bu hastaneden yürüyerek çıkacağız. Görmek istiyorum. Annemi görmek istiyorum. Yapma kızım. Doktorlar ayağa kalkmana müsaade etmiyor. Sabret. Annen de gözlerini açtı. İlk Nazlı dedi biliyor musun? Nazlı iyi mi diye sordu. İyi yani. Gerçekten mi? Tabii. Tabii. Canım çok acıyor baba. Kim yaptı bunu bize? Bulacağım kızım. Sen merak etme. Sen yeter ki iyileş. Tamam mı? Şimdi sen dinlen biraz. Doktorlar içeride fazla kalmamı istemiyor. Tamam. Baba. Ateş nerede? Gelecek. Görevde olduğu için haber vermedim. Yani riske atmak istemedim. İyi mi? İşte. Gündüz geceyi, gece gündüzü arar gibi. Bir türlü içi rahat etmiyor. Ama iyi olduğunu söyleyince toparlayacaktır. Canım kızım. Nazik ol lan biraz, nazik. Bunlar pahalı malzeme. Bu bombayla istediğin Türk karakolunun nizamiyesini rahatça havaya uçururuz. Dragan'ın yapacağı saldırı bunlara bağlı. İstediği gibi her karakolu basar artık. Vallahi iyiymiş. Ne sandın? İyi tabii. Bir an gelmeyeceksiniz sandım. Koca örgütte işe yarar adam kalmamış dedim herhalde. Vallahi Şero, sen yeni adam isteyince sana eğitimsiz adam getirmek istemedim. İyi yapmışsın, iyi. Bunlar mı? Aynen. Güzel. Beyler hoş geldiniz. Hoş bulduk. Neler yapacağınız söylendi mi size? Bize bomba yapmayı öğretecekmişsin. Yalnız bomba eğitimi almayacaksınız. Önümüzdeki günlerde çok büyük eylemler planlıyoruz. Artık bu topraklarda huzur istemiyoruz. Türkleri de istemiyoruz. Siz de bu önemli eylemlerin en kilit adamları olacaksınız. Anladık mı?
Güzel. Hadi gençler. Yavuz Karasu. Ne olacak şimdi? Hangi konuda? Adamın mekanını basmışsın. Yetişemeseydim öldürüyordun herifi. Her şeyi anlattı. Ne yapacaksın şimdi? Avukatım gelene kadar konuşmayı düşünmüyorum. Kabul ediyorsun yani. Öyle bir şey demedim. O seni öldürtmeye kalktı, sen de onu. Böyle mi oldu? Beni öldürtmeye kalkan adamı mı buldun? Ve benimle paylaşmadın, öyle mi? Saçmalama. Kimmiş çok merak ediyorum. Yavuz, ikimiz de gerçeği biliyoruz. Oyun oynamayalım artık. Gördüğün gibi ben bir şey bilmiyorum Derya. Paylaşırsam ben de bilirim. Artık gerçekten canım sıkılmaya başladı. Herifi neredeyse vahşice ortadan ikiye bölüyordum. Öyle miymiş? Yavuz, oradakinin sen olduğuna eminim. Emin değilsin, tahmin ediyorsun Derya. Adam her şeyi anlattı. Benim bildiğim savcılar tahminlerle, içlerinden gelen sesle iş yapmazlar. Kanıtlar, deliller bulurlar Derya. Bu benim hoşuma mı gidiyor sanıyorsun? Hı? Seni böyle karşıma oturtup sorgulamak hoşuma mı gidiyor? Seni içeri atmaya, hapislerde çürümene çok mu meraklıyım sanıyorsun Yavuz? Eğer olayda kapımı çalan sensin. Her olayda oklar seni gösteriyor çünkü delirtiyorsun beni ya. Eğer bir şeyle suçlanmıyorsam gidiyorum. Gidebilirsin demedim. Senden izin almadım. Anlamıyor musun? Beni hayal kırıklığına uğratmandan çok korkuyorum. Hayal kuracak yaşı geçtik Derya. Eğer bir gün gerçekten karşı karşıya kalırsak bana başka bir seçenek bırakmıyorsun. Sana iyilik yapıyorum. Seçim yapmak zorunda kalmazsın. Gerekeni yaparsın. Keşke her şey bu kadar basit olsa. Hayal kırıklığını ikiye katlamak istemiyorum Derya. Bunu hak etmiyorsun. Müsaadenle. Şimdi çıkıyorum. Bir şey demedim. Deseydim biz de sakata gelirdik. Niye demedin lan? Ha? Niye demedin? Ayağına kadar gelmiş fırsat. Verseydin ya adını. Satsaydın Yavuz'u. Biz uğraşacağımıza polis savcı uğraşsaydı. Sami abi. Kurda sormuşlar boynun neden kalın? Kendi işimi kendim görürüm demiş. Yavuz Karasu benim. Her işin bir raconu var. Lan ne iş ya? Bu adam tam başımıza bela olacak şimdi. Hala hayatta olmana sevindim. Bu iş burada bitmedi birader. Doğru. Daha yeni başlıyoruz. Sayın savcım, notta herhangi bir parmak izi yok. Yazıyı el yazısı uzmanına gösterdim. Solak ve sert mizaçlı biri olduğundan eminim dedi. Daha sonra detaylı bir rapor gönderecek. Güzel. Bu arada elimizde karşılaştırma yapabileceğimiz bir örnek olursa iyi olur dedi. Belki buluruz. Sağ ol.
Komutanım. Komutanım Karabatak ben. Komutanım. Komutanım duyuyor musunuz beni? Alo. Alo. Ateş. Nazlı. Sen kendine geldin mi? İyi misin? İyiyim. İyiyim, merak etme. Sen neredesin? Ben söyleyemem. Nerede olduğumu söyleyemem. Sesini duydum ya. Ölsem de gam yemem artık. O nasıl laf Ateş? Lafın gelişi kelebek, lafın gelişi. Öylesini söyledim. Nazlım. Sana bu kötülüğü yapanlardan hesabını soracağım biliyorsun değil mi? Biliyorum. Benim şimdi kapatmam lazım. En yakın zamanda geri döneceğim. Erdem komutan hala orada mı? Burada ama benim sana söylemem gereken bir şey var. Söyle kelebek. Söyle. Evet. Seni çok seviyorum Nazlı. Seni her şeyden çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Neredesin oğlum sen? Komutanım söyleyemem. Ne demek söyleyemem? Ben senin komutanınım. Unuttun galiba. Ben Güler anneyle Nazlı'ya bunu yapanların yanına bırakamam. İntikam almadan oraya geri gelemem. Senden intikam isteyen yok Ateş. Zaten işin de intikam almak değil. Unuttun mu? Unutmadım komutanım. Naysiyeti yok. Onuru yok. Ahlakı yok. Ne olur beni emrinize karşı gelmek zorunda bırakmayın komutanım. Hem şimdi daha büyük bir mesele var. Örgüt büyük bir eylem planlıyor. Örgüt mü? Sen örgüte mi sığsın? Kafayı mı yedin oğlum sen? Destek almadan böyle bir operasyonu başarabileceğini mi sanıyorsun? Komutanım, benim geri dönmek gibi bir niyetim yok. Şeroden'e çok yaklaştım. Onu öldüreceğime de eminim. Tam diplerindeyim komutanım. Bu bilgiyi almasaydım çoktan gırtlağını kesmiştim onun. Komutanım, benim şimdi kapatmam gerek. Ben sizi tekrar arayacağım. Ateş! Ateş! Oğlum neredesin sen? Eğitim kampına gitmek için sabahtan beri seni bekliyoruz. Belaya çıktım. Ne yani? Altıma mı işeyim? Komutanım. Gelin çocuklar. Konuşmamız gereken önemli bir konu var. Karabatak'la mı ilgili komutanım? Aynen. İyi mi komutanım? İyi kelimesi şu an Ateş için göreceli. Sağlığı iyi mi? Evet. İyi. Sesinden öyle anlaşılıyordu. Ama kafa sağlığı iyi mi? İşte ondan emin değilim. Çünkü doğruyla yanlışı ayırt edecek durumda değil. Komutanım korkutmayın bizi. Kardeşimiz iyi mi? Sizin kardeşiniz, benim askerim, hatta oğlum. Çok iyi demeyi ben de isterdim ama şu an mümkün değil. İyiliği size bağlı. Nasıl yani komutanım? Ateş sınır dışında. Hastanedeyken beni aradı. Örgütün içine sızmış. Şero denen herifin peşinde. Bombacının mı komutanım? Evet. Komutanım bu öyle tek başına yapılacak iş mi? Bizim de desteğe gitmemiz lazım. Ne yerin ne de örgütün durumunu biliyoruz.
Böyle duracak mıyız? Ya anlaşılırsa asker oldu? Ya bir delilik yaparsa? Öldürecek kendini komutanım. O yüzden bir an önce Ateş'i oradan alıp gelmeliyiz. Sağlam kafayla sağlam bir plan yapıp hemen operasyona başlamalıyız. Aradığı numaradan bir sinyale ulaştık. Elimizde bir bölge var ama orada çok fazla kamp olduğu için hangisinde olduğunu bilemiyoruz. Fethi, eylemle hemen yola çıkın. Önden bir keşif yapın. Tim burada hazır bekleyecek. Çünkü Ateş, örgütün yeni bir saldırı hazırlığında olduğu bilgisini verdi. Herhangi bir bilgi gelirse hemen operasyona çıkacaksınız. Anlaşıldı mı? Emredersiniz. Sizler benim askerim olduğunuz kadar evlatlarımsınız da. Hiçbirinizin kılına zarar gelsin istemem. Biliyorum hepimizin içi intikam ateşiyle yanıyor. Yanıyor. Ama bitecek. Yine biz asker gibi görevimizi ve kanunları bilerek yapmak zorunda olduğumuz işi yaparak bu vatanı korumak için teröristlere geçit vermeyeceğiz. Şimdi beni daha fazla üzmeyin. Sağ salim gidin, Ateş'i de alıp sağ salim dönün. Emredersiniz! Bombacı olmak var ya, hep benim hayalimdi. Nasıl hayal lan o? Bombacılığın neresi sevilir ki? Öyle deme. Çok adrenalinli bir iş. Her dakika ölümle burun burunasın. İnanılmaz bir şey ya. Lehimler, kablolar falan. Sarı var, kırmızı var. Mesela sarıyı kestin patlayabilir. Yanlışlıkla kırmızıyı kestiğinde de patlayabilir. Çok hoşuma gidiyor benim. Orası öyle. Yalnız ben sana bir şey diyeyim mi Bedro? Eline silah alıp çatışmaya gitmektense inan böylesi daha iyidir. İyidir yani. Karşındakiler senin gibi 3-5 ay eğitim alıp çıkmıyor ki ortalığa. Herifler çok eğitimli. Gördü mü alnının çatından vuruyor seni. Orası öyle. Doğru söylüyorsun. Hem ben size bomba yapmayı öğretmeyeceğim. Nasıl yani? Ne yapmayı öğreteceksin peki? Drone. Drone uçurmayı. Drone? Drone uçuracaksınız. Drone nedir? Bombaları uçuracağız yani. Böyle uzaktan kumandalı oyuncak gibi bir şey. Birazdan görür anlarsın. Ha, yani dronları havadan bomba gibi üstlerine bırakacağız ve patlayacak öyle mi? Aferin Bedro. İyi kapıyorsun sen. Peki saldırıyı tam olarak nereye yapacağız? Acele etme, acele etme. Öğrenirsin. Eninde sonunda öğreneceğiz. Ha şimdi, ha sonra ne olacak ki? Hele sen güven bu Şero'ya. Böyle şeyleri önceden bilmek iyi değildir. Aynen. Şu senin geçen yaptığın saldırıyı da kimse bilmiyordu vallahi. Bir tek kişi bile bilse kesin haber uçardı. Hangi saldırı? Nereye saldırı yaptınız ki? Albayın evine adam bomba koydu ya. Aynen öyle. Yalnız herife bir şey olmamış biliyor musunuz? Ucuz yırtmış. Evde değilmiş. Ama karısı ve kızı nanay. Parça parça olmuşlar. Olsun. O da yeter onlara. Paketi görmeniz lazımdı. İçine böyle bir palyanço koydum. Açınca kim bilir ne korkmuşlardır. Daha korkamadan güm. Ay. Dur. Dur, dur. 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 Dur, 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 dur.
Oğlum ne yapıyorsun? Kafayı mı yedin? Ne oluyor lan? Birini gördüm. Birini gördüm sandım. Birini gördüm. Bakın şuraya. Oğlum niye baştan söylemiyorsun? Niye heyecan yapıyorsun? Allah'ım ne olur bana sabır ver. Şu herifi gebertmeden ne plan yaptıklarını öğreneyim. Allah'ım ne olur sen bana güç ver. Allah'ım ne olur sen bana güç ver. Ne yapıyorsun? Paraları yakıyorum komutanım. Delirdin mi oğlum sen? Komutanım bu paralar örgüte gidecek. Sonra füze olacak. Mermi olacak, bizim askerlerimize sıkacaklar. Biliyorum oğlum. Sakin. Bir planın mı var? Bunlar para için her şeylerini satarlar usta. Bunların dinleri, imanları, ideolojileri para. Eyvallah. Şerefleri, haysiyetleri, her şeyleri para. Hele o Sami'nin. Paraları ele geçirdiğimi duyunca akla gitmiştir. Paraları sende olduğunu duyunca babasını bile satar. Bakalım kim satacak? Alo Sami. Öldüremediniz beni be. Geceleri gözüne uyku girmiyordur. O uykumu kaçırmaz da. Paralara mı almışsın be Yavuz? O tatsız oldu. Evet ya. Yaksam mı diyorum acaba paraları? Fakire fukaraya dağıtayım dedim. Kirli para, kimseye hayır gelmez. Delirdin mi sen ya? Para yakılır mı? Mis gibi kokar. Çek içine rahatlarsın. İşte biz vatana millete aşığız, siz mala mülke. Yapacak bir şey yok. Ne istiyorsun? Ben senin gibilerden bir şey istemem Sami. Gelecek teklifleri değerlendir. Tarık manyağı kendi başına bir işe girişmiş. Paraları getir. Kendi ellerimle teslim edeyim Tarık'ı sana. Paralara karşılık Tarık diyorsun yani. Anlaştık. Haber edeceğim ben sana. Aklınca komutanımı tuzağa düşürecek. Muhakkak. Biliyorum usta, biliyorum. Komutanım ben de geleceğim, bırakmam. Tamam gel. Gelme diyen mi oldu? Peki Derya meselesi ne oldu? Tarık'ın ötmeyeceği belliydi. Bana blöf yaptı ama yemedim. Tarık niye ötmedi ki? Kopu. Bu alemin adamlarında öyle polisle, savcıyla ceza kestirmek yok. Ahaliye rezil olurlar, dalga geçerler. Bu adamlar kendi cezalarını kendi keser. Aynen öyle. Konuşsa şaşardım zaten. Ama şurası kesin ki Derya senin peşini bırakmayacak. Komutanım bu kız sana yangın mı oldu? Sen oraları kurcalama istiyorsan, ha? O yansın da bir de sen yanarsan hepimiz yanarız.